Wa. Vbe wa nọ. Emwi mwẹ vbọ. Ọmọ khian, ọmọ khian ne ma. Ọmọ Osanobua, ne ọ ma vbe kẹ wẹ ya vbe biẹ ẹjọ. Wa vbe khin single mother. Wa kpa dia. Wa kpa dia, wa gba ire. Wọ mi nẹ. Ye. Imẹ ta de si, emwi kherhe, emwi kherhe ye. Wẹ ya na wa si ni. I ghi avbe ogha ẹn, miẹn ogha ẹn si sẹ ne ọ rre owa ni, ẹ? Mẹ wa rre, imẹ ye emwa ne iran mu fi uwu ezu. Iye gha, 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 gha. Isa rre. Ogha ẹn ghi nian. Ogha ẹn rhirhi ẹre. Iye. Ẹdẹ ne uwẹ tie mwẹ vbe uwa ya, ọre ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, evbare na mwẹ unu. Ene wa di mwẹ sẹ, I wa de gbe otọ wa wẹ. U miẹn family ọghẹ. Ye, iran i gele lu. Iran wi mẹ ye, mẹ do gbe ọtẹn iran wa, rhunmwuda kherhe egbe. Iyoghe a gbe ọtẹn iran wa. Ighẹ, I ma okpia vbe. Deghẹ u vbe lele imẹ nẹ, okay, iran wi uyi gha lele. Okpia vbe ye. Sẹ, Osọsie na ya rre imẹ. Deghẹ emianmwẹ ne ọ miẹn ọlọghọ mwa. Kherhe kherhe ne u yi vbe mwẹ ni, u vbe manage, but mẹ vbe ghi rre nẹ, I je rẹn nian uwa, ọ si ẹre mwẹ. I regret, I wa regret ẹre. Ọ ma rhie owa ni mwẹ. Ye, I gha ghe mwẹ. Ẹkpo ni rhie kpa, ẹ i vbe degbe vbe rhie rre. I ma vbe rhie ọgua, I ma rhie emwi rhọkpa. Sẹ, Sẹla. I ma rhie rhie ye. Sẹla. Ọ da mwẹ. Ẹwẹ imẹ. Ẹwẹ. Wa viẹ yẹn do a viẹ. Da wo imẹ. Da wo. Arene. Unu a ta. Wẹ a miẹn vbene u yi ghi ye ẹre mwẹ. Ọ ghi kpọkọrọ. Wa gualọ ivbi igbo na yi. Ẹre wa make no, iran do ma vbiẹ, ovbi vbiẹ, si wa gu mwẹ vbiẹ. Ha, na wa o. Wa gu mwẹ vbiẹ, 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 baba, wa do ku mwẹ ta ire, wa bi si ba ire. Ore. Ije o. Ade o. Wa je. Wẹ ya uwẹ je mu. Ẹ o ma ba gui. Ẹ ka na ma gu mwẹ vbiẹ. Ivbi igbo ni rre owa ne iran gun gbe. Iran make noise gbe. Owo ni wa biẹlẹ tuẹ, tuẹ, tuẹ. Kọ. Aye. Pẹ̀lẹ́. Ivbi sẹ dia. Ovẹn na, I te rhie ọghe iyọmọ rre vbe odọ ni. I wa ghe na, ni va na, ni va tuo. Need to give you the latest gist, the latest news wẹ. Ma no va tu mẹ. What's wrong? Ọsẹ vbọ ghi da ẹka. Ọsẹ wẹ mẹ. Ọsẹ vbọ ghi. Wow, sa ṣe tọ ni, ma yayi. Orue, orue. Orue means native chalk. Orue. Wow, we are together. Man, we no want interpret any me na wa. We talk you ne. Iwa deba, iwa mu ne Esther. Estella, wa si lẹkpo, ọ wa khian de ode. Estella la ẹwẹ ẹvbo na ni. Stella. Ye jere o, ye jere o, ye jere o. Stella. Ọre nẹ. Gele mi. Imi o. Ẹ na agbo gele. Ire do ato khia, ẹ ba to ghe o. Ẹ na ma ya gie mu. Sokpan na ya gie mu. Awo, I wa miẹn, ọ wa si ẹkpo, eto ne ọ mu unu, ọ sẹ nọ. Ọ gba ye ne ma mi water. Wa miẹn ọmọ si ẹ. Isi ra u vbe na, o khian te ma rre nene, just say na je, like, ije ma ma rre gho rre, ni je vbe no dẹ. Ma give me any information yesterday. Uwẹ nene. Wọ miẹn na nọ wa ni. I ma rre do tama wẹ o, ma miẹn mwẹ. Stella. Ẹ ma vbe wẹ ma gba guan ta mwẹ gbe yọ ni. Ya zẹkẹ sẹkẹ, ya dẹlẹ miẹn wẹ ni dẹ. I ma sẹ emwa, ma miẹn mwẹ. Ọ ma na, a vbe egbe. Wẹ sẹ? I ma sẹ emwa. Ọ, wẹ sẹ o. Ọ ma. Uwu ya do. Stella. Stella gbalọ khian vbe gue. Wow. khian. Wa rre vbe te sẹ wa nẹ. Ghe ne u mose. Awa o, ghe ne u mọ. Ye Stella. Wẹ mi ke wa vẹlẹ khua. Sonia. Hey, vbe la ta na. Why do? Eh? How far na, the marriage? Me and now, our man, because you are looking very beautiful. You told me you, eh? Ọmọ pa gbẹn sha. Ọna ito. Long story long. Kọtẹ na, wo sunu, wo khin, wa ka mẹ rhie emwi hẹ gba odọ na mi. Because we wa heavy re. Rhie. Ude wọn gbẹn sha. Ewo, iye de ye mu ne mu. Ọ ma gba hin yan. Wa good man, good man. Ore, wa emwi face vbe owa ni. Iran di wẹ okpia na rẹn five wives. Mo ya gba ye number six. Kele. Jimmy, okpia ni ma da no. Ọ ma ta. Ọ ma ta na rẹ o. Hey. Ye, owa ni, ikhuo ne ọ rre owa ni, iran fi mẹ ye uwu ezizi, iran ye na lion, iran rhie ọmwa. Osanobua ọ save mwẹ. Iran wa ghọghọ sẹ ne wa enjoy vbe odọ, ghi ne wa rre igue, ne igbo ya vbe dian. Iu, ne u no go no no. Ishi. Sokpan ọkpa nọ, ọdafẹn mwẹ ma rre obọ, wa ma. Wa ma, rre wa ni, wa ma. Vbe do vbe igue na, why na? Why na rre? Wa vbe rre kpa. Mẹ ke ni rrie o. Ọ do amwẹ BP. Oh. Kí ni wúni na? Ogunẹ. Ọghe ma vbe da mwẹ. Emwi ne family ọghe ru mwẹ re, ọ ghi da mwẹ sẹ. E family ọghe a ru mẹ. Mẹ ne Stella, mẹ ọ gbe ọtẹn iran wa. Eviẹ, Stella, wetin you dey do? Eviẹ, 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 a sẹ mwẹ eviẹ. Eviẹ. Okpia ne ọ yu okhuo esisi ne vbe owa, ọ ma, ọ must have BP na. Ọ na rre owa, ọ na rre owa, ọ na rre owa, eh? Iran na mu iwọ ọkpa wẹ uwọ gbe. Eh? Ma ye rhie ọkpa vbe owa ni, sokpan ukpọn ni ye ke igue na kpa, ya rrie Ẹdo. Emwi viọ rre. De te to na gha rọnmwẹ ukele. Orhu egbe miẹn ọẹn. Awa. Wẹ miẹn ọẹn. Na ẹ wa pass through, mẹ wa rre igue na wa ghọghọ, na wa rrie ivbi odọ. Ne uwẹ ya rre umiẹn, umiẹn uyi nẹ. Mẹ miẹn ọẹn. Emwi a te vbe lọ wẹ, wẹ ke mẹ. Ẹ o. Iran kpa ma uyi. I mobọ gu mwẹ guan vberriọ. A wa bi tọ ghi oghe ideba emọ sunu. And but me myself, ọ wọ ọmwa ne ọ ma dẹghe mwẹ, emwi nẹ vbe. Wẹ. Uyi te, uyi te vberriọ ya. I te vberriọ. Wa gha ku na eke kpa nia. Ẹ na, wa gha ku, ne uwẹ wa kpa uyi. Eghi mwẹ ghẹ mẹ ya dobọ vbe tuẹ sẹf, ẹ vbe khuẹn ne I na vbe si a re. Mẹ gha fọ sẹ. Dede nia, wa vbe a. Wọn ma ya gba, ma ku na ọtẹn nia. Eh, emi si wẹ sha, sa wẹ si wẹ. Emi si wẹ. Agbaje ku ma ya je kie na, ya ku ẹre ya. Iye, ya ivere. Iye bo. Iye, iye wa. Ọ ya ti wọn. Ah, sa wẹ si wẹ, emi si wẹ, mo pa mo do akhian, as in, ah, u ma miẹn gẹ ni. Ii, ọ wa miẹn mwẹ ọka, do a gie mwẹ, uwu ọkpa ghi kẹ o, Ye, ye, wẹ ni, ire nẹ ni, ah. Okay, ya. Avbe aro wa yi. Ani wa wa fana ya wa yo yo re. Aro wa, ani hi o. Mẹ nọ. Ọse. Wa wẹ wa. Oyi wẹ kọ ra yi mu ẹ, dọla oyi ma ka dia. Ma ka ku. Ọsẹ, ne wa ghi gbiga ki do a de wa vbe hiẹ ye khọe. U ghi je do nene emwi ne ọ rre dọrẹ kene uwẹ i gha ru emwa ni rre de mu, wa mu. Emu. Ọsẹ. Ọga nọ. Very important. Eme ni mu de na. Ire ru mẹ o. La wo, ọ gha igho. Ni mwẹ igho ni a rrie nuẹn. Igho. Udu ẹ, uda, uda kẹ do de. Ni mwẹ igho ni a rrie nuẹn. Okhuo ne ọ kọkọ mẹ, I vbe khin ẹmwẹ na. Ni nọ tama wẹ wa de important. President, they get time. Come. Mo sua. Tẹ̀mí ẹ̀ dé ní ọtọ́ pupa. Ah, tòwé na tán. Ẹ o. Ne uwẹ ya rre wẹ miẹn uyi. Miẹn uyi nẹ. Uyi. Eh. Miẹn uyi rẹ nọ. Miẹn, vbe miẹn orhu. Ẹ te gbe mẹ a miẹn orhu, orhu ọse mwẹ nọ. Iye, a do wa vbe miẹn egbe wa vbe guan, a do wa vbe gba vbe. Ọ vbe sẹ dian. I ka tama ruẹ wan. I mwẹ egbe ẹdẹ na na gua unu wẹ na. Typewriter nọ. Wa gua information, unu wẹ na nọ. La wo wo. Wa rẹn wẹ, a meaningful thing wa tama mwẹ, a rrie owa. Eo, emwi ọkpa ne I ya da mwẹ rhunmwuda iyẹn ne imẹ mu rre na, mẹ a gbe ye uwẹ họ. Uwẹ a rhie mẹ, mẹ ghi khian padi owẹ, ọse mwẹ ghi gha khin. Ọse mwẹ. Ibẹru. Ayi ya u to ghe. Yo. Ọda vbe gbe u jẹ vbe ji. Ewu. Mẹ mi ni sunu rẹ ghe ni ma vbe wẹ. O ru ewu ji. Ekọnpẹrọ nene ni uhunmwu oderan, ẹzẹ, ige, ekọnpẹrọ nene ni iran vbe ẹvbo na, erriọ iran wa chi. Wẹ mẹ, o ru ewu yi. Eh? Ma nọ ni o. Ma de jọ na yi at all. Ah, ọ na ta nian. Ọ wẹ wẹ ọ, ọ si mwẹ nọ. Ọ yi na ọtiẹn. Iye mẹ ọ mu rre na ọtiẹn. De ghi ra ti mẹ iye ba. Vbe a te vbe ne iye uwẹ vbe nọ te vbe sunu sha. Iye uwẹ ni ẹ. Kẹkẹ nọ ni ẹ. Ẹi mọ tama wẹ, ọ wu nọ. Vbe a miẹn ya eva, iwinna ni. Eke ne iran do, gha, uwu owa o, ẹzieke o, eya owa na ke, na ke, na ke. Ẹi mọ tama wẹ sha. U ma de vbe ka do gu mwẹ. No wahala, ẹ wọrẹ. Iyọ ni, wẹ sẹ. Ah, ọse mwẹ, ọse mwẹ. Ẹ, tama wẹ, ya gbe mi na, mẹ do khian ọse kakabọ. Ọse ghe, ọse ru gbe. Ẹyin. Ẹ mu ma wẹ. Ugbe a mu to ya. Understand? Ẹhẹn. Ene ya ya gba tama mwẹ. Ya. So na wa ja vbe ya rre egbe mu ni zọ vbe rre. Wo ri aja nu ẹ, i do vbe rre. I do vbe rre. Wẹ gbọda, ya wa miẹn iran. Ah, wẹ. But I give you every mutama. Ẹho, wo mẹ, unu mẹ. Ma miẹn mwẹ. I ma rre. Wẹ sẹ. A lè gbẹ, a lè gbẹ. Wẹ sẹ. I ma rre. A miẹn egbe na. Yo, wẹ sẹ. Ui. What's wrong with you? What's wrong with you? Stella, Stella, ya ru wẹ. Ke wẹ vbe ke Ẹdo ni, ma i te vbe gualọ vbe. Stella, kidie ne imẹ wẹ wẹ sẹ. Stella, U ma te vbe gualọ mwẹ. Okay, wẹ ya ru obọ wẹ re? U na vbe, u vbe kpa rrie do. U ma vbe ru emwi rhọkpa. Wẹ, I na wa te vbe rhunmwuda wẹ, I na te wa rrie ikoro. Okay, aro ọmwa ni mẹ mwẹ ne uwẹ. Okay, wẹ ma ru emwi mẹ vberriọ. Vbene imẹ wẹ mu wẹ sẹ. Okay, wẹ ke ya lele ọmwa wẹ, wẹ, iye uwẹ, iye uwẹ gha khuọnmwi, wẹ gha miẹn mẹ, wẹ gha miẹn mẹ wẹ, wẹ need igho a. Mẹ do gha ma wẹ u need igho. Emwi ya vbe store mwẹ, I ya khian na ne I ke na rhie igho nuẹn. U gha sinmwi iye uwẹ. Iye mwẹ wẹ gbe. Iye mwẹ wẹ gbe. Break my heart. Iye, I miẹn ovbe. Kuro, iye mwẹ wẹ. Uwẹ wa ti wa wẹ, okay, wẹ ke do rre, ne ọ ma vbe do nene nẹ. Miẹn vbe obọ vbe uwẹ re, ya ru wẹ re. Hàn? It was between life and death. I wẹ ne iran tama wẹ, iye mwẹ zẹ khuọnmwi, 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 khuọnmwi. I ma mwẹ guan ne igho ne iran ta, ọ dikpagbe. Ọ dikpagbe uyi, egbe lahọ, labọ, labọ, labọ. Wẹ wẹ vbe mẹ, wẹ wẹ vbe mẹ. Okay, so mẹ vbe kakabọ. Okpia ni lele a rrie Ẹdo, wẹ ne I ya nian. Iye, Ẹdo ni ya ye ẹmwẹ wẹ, ọ ya rrọọ nẹ kọ. Gele. Igho gha mu mwẹ si, nọ ya bu wẹ. Wẹ sẹ. Uyi, vbọ khin, wa ota siko. U vbe guan na, I te gualọ wẹ sẹ store, I ma miẹn wẹ, ẹ na gualọ wẹ a die owa, vbọ khin? Ẹ rhọkpa vbene uwẹ ye na. Wẹ, Estela rre. Rhie do, ọ rhie igue iran wẹ ẹyọn ọgbọdafẹn iran ikhuẹ ke Ẹdo a dee, ọ rre ọghe iye evba ni. Wẹ ke miẹn Estela. Iran khama mwẹ. Iran khama wẹ. So wẹ ma miẹn Estela vbe ta uwẹ na? Ao, mẹ miẹn. Uyi, wẹ ma miẹn Estela? Uyi, wa na to ghe. Wa na to ghe, I ma understand. Wẹ ma miẹn Estela, Uyi. Ne imẹ gha levba ne uwẹ ma miẹn wẹ kiss Estela vbe adesẹ iba ẹre. Okay, uwẹ monitor imẹ. Imẹ monitor uwẹ. Uwẹ babi mẹ, uwẹ monitor imẹ. Orhue. Jesus, ebu emu wẹ. Eh? Okhuo ne ọ gbọdafẹn ọnrẹn, ọ ghi rhie ikun na wegbe, na ya mu unu yọ unu. For what? I ma understand. Uyi, wa na wian na ẹ? Okay, vbe Estela kpa si wẹ, irẹn ye rre du wẹ rre agbọn. If not me, ẹ tu wẹ a wu nẹ. Dẹ imẹ. Eh? Ha, Uyi, wa dey disappointed, emwi ne uwa ru na. God. Ghẹ I wẹ ne I khama ruẹ yi, I ma rhie owa ruẹ do gbe ogi. Wọn, I ma rhie owa ruẹ do gbe ogi. Mẹ rhọ ka nẹ kunu ke sila. Ọmọ na te iran nene egbe, eh? Stella. Stella. Go where? Sylvia mẹ Stella, ne u ya rre, I ghi ya ru ne I ghi kan uyi ne u la owo si a lahọ. Orre, ekhue mu wẹ. A ghe mwẹ o. Ekhue mu wẹ. Wan ne uwẹ ra, wan rhie ọghe iyuẹ ka o. Wan de, wan do bu vbe. Isla ọni su ye ẹre. Eni wẹ ye a? Orhiọn ni mẹ wa take as ọtẹn, ọtiẹn. A ghi tie ima eva. A nu okpia ni mẹ gu emọ rẹn. Ewẹ a lele. Eh? Orre. Ọni ma. Stella, ọ sunu nẹ, ọni ọ sunu nẹ. Wẹ ka vbe marry nẹ, na, ne uwẹ do rhie ghi ne wa la, ọ do wẹ ghi wu, ọni ma miẹn ne u do miẹn ọmọ yi. Vbene uwẹ vbe rhie mẹ vbe emọ rẹn. Ọni do do ni. A lẹ vba sẹ vbe ẹmwẹ ne u yi na ru ọba, I ma miẹn wẹ yi na, ẹ. U kpa si ẹre, ẹna ẹko agbo ẹre, mẹ ọ gha take off, okay, ne tọ ghi wu vbe ukpa. Si ẹre ne ọ wu. Eh? Wa si ẹre ne ọ wu. Ọni wa si ẹre ne ọ wu. Okay, ghi ma ne u ya ku, u la gbọ fi mẹ. Ọ gha ru orhiọn. Imẹ rhirhi kpa vbe owa, wan rhie uyi, wan rhie ya khana. Inu wẹ yi a? Ekhue mu wẹ. Ẹ o, ekhue mu wẹ a? Lala, ọ i golo mọ, ovbi a je na. Ovbi a je na. Ẹ to yi mia. Ni wọ ni tie owẹ ra nuẹ. Ni tie nuẹ. Lawo, Sylvia. Lawo la. Sylvia. Ọ ni kpa rre, kpa rre. Ni Sylvia, da, ọ sẹ da. Lawo, wo Sylvia, mi do yi mia wẹ. U do yi mia wẹ. Lawo, wo Sylvia mẹ. Ọ sẹ da yọ sie. Because ma miẹn wẹ, u ma rre ogbe ẹkun nẹ, wa do miẹn wẹ, wo mẹ lawo, wo Sylvia mẹ Stella la ọ. Ni Sylvia nọ, kí lọ sie. Wẹ ni bẹ sẹ mọ, wa mi nia uwẹ. Wa mi nia uwẹ. Ọ sẹ da. Enu wa je. Enu je. Ni Sylvia nọ. Wa ni wẹ ra. Wa ni wẹ ka. Wa ni Sylvia nọ. I ma blame wẹ. I ma blame wẹ. I ma ka rọ wẹ, emẹdi, wẹ nu na. Gbe, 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 wẹ, wẹ. Orhue wa ru. Orhue. A gbe uwẹ. Yẹ wa zota iba ẹdọ a viẹ wa ru. Ha? Uyi wa gbe mwẹ. Uyi wa gbe mwẹ, wa gbe mwẹ. Mọ gbe uwẹ. Ya dẹghe nọ nini. Vbọ sunu gu mwẹ guan? Wa ye obọ gbe mwẹ, wa ma sẹ ne uwa ru mwẹ na, Uyi. Ọ wa ma sẹ ne uwa ru mwẹ na. Ọ wa gbe mwẹ ne uwa ghe tugbe kọ inu mwẹ na, ọ balọ mwẹ o. Wia ru, wia ru. U fo wẹ Stella, Uyi, I ghi miẹn wẹ vbe owa. Ne Stella wa ya rre, I ghi miẹn wẹ vbe owa, Uyi, I ghi miẹn wẹ. U na miẹn emwi ya ne Stella ru wẹ, Uyi. Estella wa ke igbe kpọlọ, ọ ma rre okpia ne ọ mwẹ igho, ọ ma ghi ye wẹ rre wẹ, Uyi, I lera ẹguẹ, I gu wẹ kpolo, ẹ ni eni unu, Estella ghi rre, ọ na miẹn emwi ya ne ọ ru wẹ, Uyi. Inu ẹ rre ma o, ẹ rre ma o. Ẹ tama ẹre, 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 ẹre. Wa ne ivie ọkha mẹ ru. Okay, mudia na. Wa wẹ ne I ru nuẹn na. Wa wẹ ne I ru nuẹn. Ẹ, ijọ ne Stella, I ma ni miẹn wẹ miẹn Stella. I ma ni miẹn wẹ miẹn Stella. A ta ye owa. I ghi miẹn wẹ vbe owa. Okay, ma. Ya ya khama. Ya Ya khama na, ọkọ. Usho, promise me, promise me, Ugujo ghe Stella. Ya khama. You no promise me, Ugujo, promise me, promise me, wa ya khama. Okay, promise you, ya yo. Oh, my baby. Usho, so what ko wa yo? Eh, ya yo, ya yo. Ya yo. Ivie ye wẹ nẹ. Lare, lare. Ye wẹ nẹ. Gọe, ya wa kpaegbe na, uwu iran wa rhie ne iran wa ya khama. Eh. Ya khama ni, erriọ wa settle. Then wa bu ẹre. Okay. Ọsẹ. Urere rre nu ya ota yo dọ. Ah, because I trust you well. Ide baba na. Kọ. Ẹ ivie o, ma. Ivie. Ivie, bueno, wa dọnọ. Ọkpa mwẹ dee, I te wa dey side uwa, te do miẹn wẹ. Have no problem. Problem rrọọ, iye, ọvbokhan mwẹ nọ, orhue. Ọ wẹ I do khama wẹ wẹ ne u la mwẹ store, ne I la owa wẹ. Orhue. Ọ wẹ ne I la store. Ẹzẹ rre, wẹ kevbe ne orhue ta ye emwi. Eh? Ẹzẹ yọ re. Wẹ ma wẹ emwi mẹ. Wẹ mẹ wẹ na, ẹ ti ma wẹ mẹ, wẹ first love mẹ, wẹ mẹ wẹ na. Ẹzẹ yọ wa te rọfa, ẹzẹ yọ wọn. Wẹ mẹ wẹ na. I love you. I love you too now. No wahala. Everything, eh, mo. Everything, where you want, where you want. Okay. So. Bye bye. Yeah. Emwi wa dee, vbọ khin? Ede mwẹ, ukpẹ ẹre. Iye khama. Ọ ma gu mwẹ khama. Ọ ma gu mwẹ khama nọ khin. Ẹ ne u tama mwẹ ban. Ah, Uyi, uwẹ mu Stella. Uyi, wa na mu emwi na, I ma like emwi ne na o. Uyi khama mi, ẹ tu wa khama Stella wu ku. Oh, italọ na bu. Oh, God, Uyi, wa na mu emwi, Uyi, na i ka khama mo mo tọ mi. Iye, Uyi. Uyi, Uyi, Uyi. Orhue. Come. Ya khian yo khian rre bana. Ma do tuọ, ma ti ya nọ. Ma ghi gbe. Come. Come. Mo ghi ma kunu da wẹ.